Les filles n'avaient jamais cru les anciens lorsqu'ils répétaient qu'un terrible malheur attend toute personne qui rapporte chez elle quelque chose appartenant à la rivière. La rivière pardonne, disait-on, mais elle n'oublie jamais. Ce jour-là avait pourtant commencé comme un après-midi ordinaire, de saison sèche à Udel. Chaud, poussiéreux, rythmé par les disputes des femmes qui accusaient les chèvres des voisines d'avoir mangé leurs feuilles de manioc. La mère de Blinky était déjà partie tôt au marché. Elle vendait des légumes, des aubergines africaines, du piment, des feuilles amères, tout ce qui poussait assez vite pour éloigner la faim. Comme toujours, avant de partir, elle avait lancé ses instructions depuis la porte. « Blinky, balaie la cour, fais la vaisselle, va chercher de l'eau et pile l'igname avant mon retour. Tu m'entends ?»« Oui, maman », avait répondu Blinky en faisant semblant d'écouter. Mais dès que sa mère eut disparu au coin de la rue, sa vraie journée commença. Elle rentra en courant, enfila son pagne préféré, celui avec les fleurs oranges, se brossa rapidement les dents, puis partit en vitesse chez Véro. C'était bien elle. Si la paresse était une compétition, Blinky aurait gagné la médaille d'or et aurait encore demandé un prix supplémentaire. Véro se reposait sous le manguier lorsqu'elle arriva, l'air aussi tranquille que si elle s'était évadée d'une prison silencieuse. « Véro, ta maison sent la paix. Laisse-moi rester un peu ici avant que les cris de ma mère ne me poursuivent depuis le marché, » plaisanta Blinky. Véro éclata de rire. « Tu as fini ce qu'elle t'a demandé ?» Blinky balaya la question d'un geste de la main. « Ah, Véro, la vie est trop courte pour la gâcher avec des corvées. » Ainsi allait-il leur journée. Blinky parlait plus qu'elle ne travaillait. Et Véro tentait de ne pas se laisser entraîner dans ses ennuis. Toutes deux étaient filles de mère seule. Le père de Blinky était mort alors qu'elle n'avait que 10 ans, terrassée par la fièvre dans son sommeil. Celui de Véro s'était noyé en tentant de franchir un pont inondé quand elle avait 8 ans. Depuis, leur mère portait la vie comme on porte un bassin trop lourd sur la tête, en travaillant dur, en grondant fort, mais en aimant plus encore. Peut-être était-ce cela qui avait rendu Blinky et Véro inséparables.